Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 10-мӗш кинофестиваль вӗҫленчӗ. Тӗп хулара тата районсенче пурӑнакансем ҫӗре яхӑн кинофильм курса киленчӗҫ. Паллӑ актерсемпе тата кинорежиссерсемпе тӗлпулусем, мастер-классем пулчӗҫ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Шупашкарти кинофестивалӗн тӗп пахалӑхӗ ҫамрӑк та пултаруллӑ кинорежиссерсемпе вӗсен кинофильмӗсене сарма пулӑшни, вак халӑхсен пуянлӑхне кӑтартса пама май пани. Пирӗн республикӑра культурӑна аталантарассишӗн чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Районсенче кинотеатрсем йӗркелеҫҫӗ, кино курмалли ҫӗнӗ йышши оборудовани туянаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ кинофестиваль лентисене районсенче те пысӑк экран ҫинче курма май пулчӗ. Фестиваль вӗҫленсен мала тухнисене анне кӳлепипе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ гражданлӑхпа патриотизм темисене кинора ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парне парса хавхалантарчӗ. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Майя Газиляметова тата режиссер, сценарист, этникӑпа регионсенчи фильмсен жюри председателӗ Хаджакулин Арлиев тивӗҫрӗҫ. Эпир паян сирӗнпе пӗрле 10-мӗш кинофестивале хутатпӑр. Хупнӑ май хатӗрленме пуҫлатпӑр 11-мӗш фестивале 2017-мӗш ҫулта май уйӑхӗнче эпир паянхи куна уже ӗҫе пуҫаратпӑр. Сирӗнпе пӗрле хатӗрленсе йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел ирттерсе ярма пирӗн пӗтӗм килнӗ хӑнасемпе, режиссерсемпе, продюсерсемпе нумай ӗҫ туса ирттермелле пулать. Тӗп парнене кӑркӑссем ӳкернӗ «Аттепелӗ» фильм ҫӗнсе илчӗ. «Иван» кинофильмре вылякансем «Чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ» номинацире Полина Кухман тата «Чи лайӑх арҫын ролӗ» номинацире Кирилл Полухин мала тухрӗҫ. Куракансем вара «Костер на ветру» фильма кӑмӑлланӑ. Чи лайӑх фильм Салават Юзеев ӳкернӗ «Любовь до гроба» пулчӗ. Я считаю, кино Эпӗ шутлатӑп, кино культурӑпа юрӑ-ташӑ витӗр пире пӗрлештерет. Ҫак тӗнчене вӑйлӑрах, лайӑхрах тата ырӑрах тума май парать. Кино чӑнах та пире лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелет. Раҫҫейри Инди посольствирен пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Кӑҫал 10-мӗш кинофестиваль туйӑмлӑ та кӑсӑклӑ фильмсемпе пуян пулчӗ. Тӗп хуламӑрта ҫакӑн чухлӗ пултаруллӑ режиссерсемпе продюсерсене, актерсемпе кинокритиксене пӗр вӑхӑтра пӗр чӑмӑра пухман та пуль. Кино курма кӑмӑллакансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Республика кӑларӑм валли Дина Гусова, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов.